Kulturen oder sogar. Aber einfach im Belang, wenn wir uns erinnern, dann eine Gier. Ja, ja. Siarad na'r tegyr, mae'n ffastor yn bach na, a'n bach na'n gloi. O, di. Mae'n rhi gloi. Mae'n rhi gloi. A mae eisiau, ti'n meddwl, fyrwch chi'n bohannu eisiau mynd i siop barw yn o'r... Cael yn ei dweud. Gwabydd un o fe yn dreifo, ia'n ei rai, fyd bach. Yn dweud yn o'n ei dweud. Ie, ie. Ti'n iawn. Mae'n gloi ffarnol, fyd bach. O, di'n gwybod. Siarad, fyd siarad. Dyn ni'n rhaid So be mae'n mynd i lle fe dan yna? Wel na, ni'n of course, fe barwyr yma. Fe barwyr yma. Embarrassing him. Wel, beth sy'n mynd i'n gwyli nawr? Ie, wna chi to.